U Deputy Chief Minister ka jylla u Sniawbhalang Dhar da pynbna paidbah u ar snem nachwa wow chna pynmiat ya ka madan Kiang Nangbah Stadium Jowai hei lut wa 25 klur, wei ynne ka sngi da wan pait biang u ya kani ka madan chirup u MLA ka thaiñ u Wailadmiki Shylla, hei emlang ki engineer na ka State Sports Council, ka PWD, u Assistant Director ka Sports and Youth Affairs, u wa man leh u DSO ka West Jaintia Hills u Khrobok Passah, ki dkhot ka West Jaintia District Sport Association wa kiwi. U Sniawbhalang Dhar hawa klam ynne ka sngi da ong u wa i wan pait toh wow sdang noh i kreh ya ka gallery namo ka thaw chongke kam chibynta i pynkhreh ya ka National Games ha u snem 2027. Hawa nujor u wa ka Wahiajer Stadium da ong u wa em i duh nongkhajiak neibhah ha Jowai wa khyrnia i thaw, kamtæ ym yoh sa wow chna katkam wa chah i thaw, tangwa i angnud u toh wow em ki gallery wa biang ha waroh sawdong, wei chadien ki gallery won u em ki thaw pynyeiñ kari. Chooh chooh iwa eh ha kani ka madan toh i thaw pynyeiñ kari wa lada thmu wow pynman yalang waheh leh man iwa khyrnia, kamtæ da hap wan pait biang. Da ong u leh wa daw pyrchang thooh thaw wow chna sarok sa iwi ne ar thaw wow psiah wow mih na kani ka madan, khnang wa lada em ki yalang waheh daw lait nei sahkut kari. Neiliang u Wailadmiki da ong u wa nachwa em i angnud wow chna kamwa man ha Wahiajer, tangwa chem chitom nei khyrnia i thaw, hanla kattæ leh daw pyrchang ki wow chna pynbha pynmiat katwa chah i thaw. Da ong u leh wa iwa sakhiat i kreh da toh u sdang nadooh ki bnai wa da dep, tangwa neidaw wa hap pynemkam ya kani ka madan heipor ka Meghalaya Games da hap sangeh chwa. U Wailadmiki da pynrap u leh wa kam u MLA hawa leh ya iwon iwon i kam, kwah u wow em i yamanjur lang ki bor pait bor pynlai, khamtam ki bru wa kit yalehke sports kamjooh ki paidbah. Ynne tæ wan pait ya kani ka madan kam ong da man iwa ar de sien wa nga u local MLA. Tæ ka jingmut yow sdang kreh ya kani ka gallery. Mar da kreh ni mynta kani ka National Game wa da wan ha u 2027. Tæ more or less da final hi, sa so pynkreh katu kani ka em ki plan ko change haba ni. Dem ni sdang kreh noh. Katu kani gallery. Football kata chooh chwa. Ma gallery semen. The rest ki office ko da em hi ki. Now im kini ki old infrastructure la man daw improve ki, daw pynmiat pynbha ki, la em kini ki da tlot ko daw pynskhem kini waroh la, khamtam kam kini indoor, khamtam kini basketball court. Tæ wan i thaw space flight tu cemented waroh ba man parking la di putih kam ni. Kata ya man in addition mut kata ko to la. Em ko drawback ka check ani ba ini to arab nai thaw. Tami osa hap chai kam i thaw. Ma ka main focus toh man ka gallery toh man ko biang, waroh soliang. Tæ ban si kat wa yoh ne parking, hap chna parking hadien u gallery. Tæ ka check em ngi ndu nong ne ba ka ri thaw man iwa khian tem pher. Ble kat kam i thaw yoh sai. Ta pu chna, pyrchang chna ko miat hi ko rap su i. Tæ ka drawback na tæ man ka parking, em problem i. Em du host ki program he, tæ man ka check da khnia ki. Tæ kata toh man du wan pait arsien ni phi. Tæ dei jingmut u MLA ni man pher ka chom man la u leh ka ma toh u leh tæ. Yow pyrchang pynmih mo sa ki VR di ka u leh dei surok khnang wa heipor em program ko khnia wa. Kata toh ka modification plan kat ka wan pait bha ni. Assurance will start at the earliest possible. This government never commit without work. Always we do work and show to the people of the state only. Kani ka madan da man ko hakhmat yong i, mei tæ nadooh ini wa dep leh wa da mut hi i u leh kat i bynta wa yoh u sdang noh, kat i bynta wa yoh u leh tang neidaw wa em ka Meghalaya Games, tæ dem tæ hap noh i sangeh noh neibhah da pynemkam ya kani ka madan. Tæ ho mut da em ka jingyaklam neiliang yong u Deputy Chief Minister, da khut u ya ki member yong ka WJDSA ya nga leh da jooh pynsñiaw. Tæ da ong wa toh wa ka jingkwah ka yong ki toh u pynchna ya kani ka stadium ko man ko ka standard ko wa ye i u organize hadooh ki state level ki national level events. Kata toh ka thong ko hakhmat ka yong i. Tæ mut ka government leh kwah ko ki investment heiwon heiwon u leh toh hei thaw iwa ye i u organize ki big events. Tæ sñiawthooh ba i man pa jan i ya ka location lane ya ka thaw yoh iwa toh wa chem chitom bha i hei jingtoh wa ka traffic lane ka parking area. Tæ kata toh ko hakhmat ko wa pynpyrkhat yow Deputy Chief Minister u booh ya ka proposal hakhmat wa toh wa hoi ne ym hoi ne boi yow pynduh yow synthetic track yow rah i ka gallery chakhmat. Dem ne tæ yow rap yoh ya ka parking spaces. Kata toh ka proposal ka yong u. Tæ na ka liang yong ki member yong ka WJDSA, tæ ki na ka liang yong ki ong ki mut wa ym hoi pynduh yow ni neibhah kani donhi ka madan ko wa yoh i ya nadooh ki school, inter school, hadooh ka ki yong ka mut kani ki hapoh ka district ki events kiwa man heini. Toh kani donhi ka madan. Tæ na ka liang yong ki toh da ong ba kiwa toh wa na ka liang kim sñiaw kwah ki pynduh yow ni synthetic track. Tæ nga ka u MLA toh nga ka thong hi ki yong nga toh hawa leh ya ni kam nga kwah de wow comment ki khamtam ki nongpait ya ka sports hapoh ka district yong i ka association kiwa phær kiwa phær kamjooh la u paidbah. Tæ nga toh nga u lai ya katkam ka view ka yong ki hi. Tæ nga i da dei skhem iwa toh wa ym hoi pynduh yow ni synthetic track. Tæ kam man kattæ toh ka proposal lai ko chakhmat wat u Deputy Chief Minister la da ong hi u ntu toh na ka liang yong u, u leh katæ hi sniaw wa toh wa u leh u lai katkam ka jingkwah yong ki WJDSA. Tæ kam man kattæ tæ u truck toh u lai u chakhmat. Dooh kattæ nga u ong o mut wa chem ya jingduna tæ nga toh u ong o mut ym ong ha katæ ka dongrim neibhah yow wa than de yow ong hapoh Jaintia toh ka wi na ka stadium kawa mut kawa da man ryngkat wa ki wi tawon ha ki wi ki state kamtæ ter ter. Tæ hadooh ong nga u chem ya jingduna tæ nga nai neibhah nga ymtoh technical person, hynrei katkam jingyoh yong nga yoh biang hi. Tæ hynrei ngan ka jingthrang ka jingangnud ka yong ngan kam u MLA yong kani ka constituency toh ka jingthrang yong nga toh ya kani ka madan. Mo, ka wi na ka madan kawa rim tam hapoh ka Ri Lum Jaintia ka yong i. Ho, da em leh ka jingpyrchang nadooh ki por ki mynchwa leh, mut em hi katæ ka jingangnud wa toh u pynchna katkam man kawa ai jer. Tang sñiawthooh phi phi toh, tip phi toh kani ka madan em ko hapyrdi yong ka sor. Kawa kat mut ka thaw toh man ko du chitom ha i thaw. Tæ kam man kattæ hynrei han kattæ leh kat iwa em ha kti yong i u pyrchang i ki u pynchna, u pynmiat katkam kat wa iwa lai. Tæ katæ hi da katæ ka jingmut ka jingthmu, mat kani ymtoh ka sien ko nyngkong kamwa ong phi nadooh ki por ko mynchwa da em da wan ki minister, da wan ki officers, da wan pait, da wan yoo ki, hei u yaklam neibynta u pynmiat pynbha ya kani ka madan. Tæ bad wat kamjooh leh hapoh ka assembly leh, langer langer da jooh rah, da jooh yaklam neibynta kani ka issue. Tæ sñiaw kmen tu mo, ha ka jingyalam yong Deputy Chief Minister yong i, u Ma Sniawbhalang Dhar, da wan u ha ryngkat ki engineer na ka State Sports Council, bad kamjooh leh na ka PWD, bad da em ha ka jingemlang leh yong u Assistant Director yong Sport, wa man leh u DSO yong district ka yong i, ha ryngkat ki member yong ka WJDSA. Tæ da wan iwa wan pait wan yoo, khnang yow ya pyrkhat kamon yow pynchna pynmiat i ka kani ka madan. Khnang wa ki nongyalehke, ki nongyachim bynta kani ka madan yow yoh ki u pynyoo ya katæ ka sap ka talent ka yong ki. Tæ nga ngait skhem wa yoh luti ya kani ka jingpyrchang ka yong i u man ka urlong, bad da yoh i leh ka assurance kawa mut kawa skhem bha na liang yong Deputy Chief Minister yong iwa ong u ym slem de neini u sdang i u kreh ya ki bynta kiwa dang yoh i u sdang noh. I leh u ong i phi wa concern i nadooh ni leh, neibhah sñiawthooh i kani toh sien da man ka madan ko daw mut daw wan ki bru da ki hajar. Tæ sñiawthooh i manda em ka wan ka emergency evacuation em kam i ki exit. Tæ katæ leh toh ko hakhmat ko da yaklam bha i ntu. Tæ ka jingsakhiat hi ko da ka daw phi ho kam hawa jer hei tu, tæ yoo i kat wa da heh ka thaw rap boon tylli ki exit rap suk i mem man ni. Ho kam ka daw phi ntu i ka closing ko man i heini. Tu sien leh rap man chem chitom ha ka i da yoo i da learn i by experience. Tæ heini leh da yaklam iwa toh yow thooh lad i yow booh ar le tylli ki exit. Tæ jan nga lyngba ka Meghalaya Game dan da yoo i phi da yoh pyndep yow taw surok u nei den nei tai. At least nei tai leh chiboon da yarap ko da pynsting ko yow taw surok u connect ya ka Salro nei tai na wa. Tæ heini leh nang ya pyrchang ya kattæ da yow yaklam, boi ye yaklam wa ka All India Radio lane wa kini ki adjacent kini ki thaw ko marjan u pyrchang i u yaklam yow yoh ya kini ki exit, ki entry exit kiwa biang khnang yow lait u ktah ya ki paidbah lada em ka wan ka wan ka emergency. Bad da yoo i phi ki kam hi nga hadooh ni ka sngi ho, ye u rap chim por tang nga ki wan kiwa da klam hi o. Lada ong phi nadooh ko Mangot water supply namo, lada ong phi ka Iawmusiang, lada ong phi ka Iawmusiang namo, lada ong phi ko mini secretariat namo, lada ong phi kat ko ong kini ki project kiwa nga da klam hi o. Jan da yoo i phi e rap chim por ki nga tang kam man katni da man kiwa lai chakhmat. Tang nga e ka assurance ya phi mut lyngba na phi ki media yow paidbah wa wat kani ka madan leh sñiawbha man kawa ya chah. Ym slem de neini da yoo i phi u sdang ya ka kam.